I den otro informe, ya kaba ta konosí ku divisa pegá na Venezuela pa ku kompanianan aéreo poko poko ta konosiendo solushon. Insel Air di Kòrsou a risibí konfirmashon di e kompania enkargá ku asuntu di e retraso di pago di Cadivi ku nan tin aprobashon pa e transferensia tuma lugá. E bon notisia ta ku e suma ta pendiente i e ta na kaminda pa e kompania establesí na nos hermana isla. Pero, pa lokual ta trata Insel Air Aruba, esaki ta un otro storia. Nos ta un kompania nobo, nos ta ainda den e proseso basta largu di purba di haña e number RUSAT, manera nan ta yam'el, pa por hasi e deklarashonnan nesesario pa op gegeven momento bo por haña e pago. Ya nos ta bezig ku e proseso aki di e inisio ku nos a hasi nos petishon pa bula pa Venezuela, dus segun nos ta papiando aki di un aña i mei. Bezig ta purba di haña e number RUSAT ei. E ta retrasá henter e proseso. Insel Air no ta bai dependé kompletamente di merkado di Venezuela. Nos ta nos ta diversifiká nos merkado, nos ta buska manera ya sali den prensa kaba. Nos ta bai yendo pa kuminsá Georgetown. Ya nos ta bulando Miami kaba i pronto nos ta bai anunsiá otro destinashonnan ku nos ta bai kuminsá bula. Pero semper cambio cuando bo placa ta wanta na Venezuela, anto esey ta un issue, no, pa e compania cu su liquidez cu ta keda dependiente. Entre proseso pa ku e kambio di maneho di e situashon di Cadivi, gobièrnu di Venezuela a hasi un investigashon pa por tin un base di informashon i di nan krea nan maneho. E gerente di Insel Air di Aruba ta amplia. Gobièrnu venezolano a bai wak tur e tarifanan ku e diferente aerolíneanan ta kobra pa e rutanan ku nan ta bula. Anto basá riba e preis ku tabata wòrdu pidí pa un pasashi a negosiá over esaki. Kompanianan ku tabata tin un preis demasiado haltu a wòrdu ofresí pa paga e debe ku tin, pero a kambio di un redukshon en víspera di e preis ku a wòrdu pidí. Anto esei ta e akuerdonan ku awoki ta wòrdu será. Nos a kambia nos strategia un tiki kompará ku promé na ya. Promé na ya nos tabata transportá pasaheronan for di Venezuela pa Aruba òf Kòrsou i despues tambe tin hopi demanda pa bai Venezuela. Korekshon, Miami. Nos a kambia nos strategia un tiki, nos a bisa awoki ku nos ta bula e pasaheronan pa Kòrsou òf pa Aruba, anto si nan tin gana di sigui bai mas aleu di esei, nan lo mester kumpra nan ticketnan e ora ei den un otro currency ku no ta e bolivar. Ku esei nos ta baha un tiki nos risiko ku nos tin pa ku e merkado aki. Tambe nos a saka e taxesnan, e belastingnan ku bo mester paga na aeropuerto, sea di Aruba òf di Merka, for di e ticket, ku esakinan mester wòrdu tambe pagá den un otro currency ku no ta e bolivar. Aktualmente Insel Air Aruba ta bulando dos destinashon diferente den Venezuela i pa awor lo mantené esaki mirando ku nan tin bista riba otro rutanan pafor di Venezuela.